Равняйсь. Смирно. Здравствуйте. Уваысь нылпи спорт школаын капчи атлетикая секцизы кутске. Нырысетӥ но кыкетӥ классъёсысь покчиосын ужа Анастасия Чайникова. Дышетскемезъя со агроном, но спортэз гажан мылкыдыз вормиз, со татын ужан понна выльысен тодон-валан люказ. Нылпиосын ужаны капчи ик ӧвӧл, шуом, но мар ке но вань сётыны соослы, мар ачим тодко, интересно. Соос, вот али мон ужасько пичи нылпиосын, соос ук прямо учко тон шоры, мар тон каркод, кызьы тон каркод, мар соослы сёткод. «Земский тренер» программалэн пайдаез уз шӧдӥськы, ужаны луонлыкъёс кылдытэмын ӧз луэ ке, вера Анастасия Чайникова. Но ёрос администрациын пусъё: спортэз азинтонъя куронъёсты быдэстыны луонлыкъёс вань, мылкыд гинэ мед луоз. Инициативное бюджетирование программая, спортивной уголокъёс, комплекс ГТО, сыӵе площадкаос вань, но спортзалъёссы вань школаосын, стадионъёссы школаосын. Та программа тунсыко луысал егитъёслы но, вань улӥсьёслы но, но егитъёслы тужгес но. Туннэ нуналлы Ува школаын 11 спорт ӧръёсты азинто, но уг тырмо егит тренеръёссы, кылсярысь, баскетболъя но капчи атлетикая. Выль программа та югдурез тупатыны юрттысал, шуо ужасьёс. Если они аналогично будут делать, вот как земский доктор, учитель, им же там предполагается выплата на жилищные условия. Мне кажется, да, пойдут. Нам нужны специалисты, нам нужны молодые специалисты, которые уже по-другому мыслят. Как бы у нас есть наставники, которые могут их научить, своим опытом, да, поделиться. «Земский тренер» ӵектосэз дэмлаз Кун Думаысь спортъя ялан ужась ӧри. Депутатъёс малпало, выль программа гуртъёсы тренеръёсты кыскыны юрттоз, соин валче вуоно чемпионъёсты будэтоз, спортэз азинтонъя инфраструктураез умоятоз. Выль малпанэз Кун Дума Россия азьмуртлы шараяз ини. Владимир Путин ӵектосэз умоен лыдъяз, но нырысь ик статистикаез эскерыны куриз. Кыӵе улосъёсын уг тырмо тренеръёс, вань-а спортэн вырыны ӟечлыко огетъёс. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».